Momento ku e situashon ke presentá, nos a pensa riba esaki tambe, pero nos no mester laga afó ku e trahadó tin su derechonan. Komo ser humano e tin derecho, e tin derecho hankrá den nos konstitushon, te asta den tratadonan europeo, den leinan mas leu na mundu e trahadó tin derecho. Anto, pero esei no ke men ku e situashon di Covid ta hasié difísil pa e kompania i pa e trahadó. Pero bo no por bo no por pone un kondishon asina fuerte ku bo ta basá riba hasi uso di libertat, e trahadó ta wòrdu konsiderá kulpable, anto i esei lo hiba na terminá su relashon di trabou. Esei no ta korekto. Bo por pone kondishon si, pero no lubidá e trahadó tin un relashon ku bo i e ta pa mantené un su trabou. Awor a bin aserka e kondishon aki ku ta un vírus ku ta malu pa tur hende i e ta malu pa e kompania, e ta malu pa ekonomia, malu pa salud di tur hende, pero e trahadó ta keda ku su derecho. Loke si ta ku si bin kambio di lei e ora ta otro. Òf kisas si e trahadó bai di akuerdo ku un sierto reglamentonan, e ora kisas ta diferente, pasobra e ora tin algu legal ku bo ta mará na dje, pero awor aki e derecho di e persona, di e trahadó ta keda ku bo no por oblig'é vakuná. E ta keda liber, pero si esei tin konsekuensianan asina grave pa e kon ta bisa pa e kompania, anto ri si e por prueba esei kisas ya na sierto momento ta hues lo mester disidí pasobra mester wak e opshonnan tambe. E otro opshonnan ku si un hende por prueba ke no tin e virus pakiko bo tin ku oblig'é? Anto ri pero ta algu ku manera nos ta mira ta kaminda di lei mester kana i kaminda di lei pa pa òf reglamentonan pa hasi pone un base ku tur hende ta keda mará na dje. P'e otro banda hues mester tuma desishon den e kaso aki i no ta asina ku e derecho di trahadó ta wòrdu eliminá pa e ku ta bisa ku ta su kurpa, ta su desishon, e tin libertat pa kis pa esei. Anto un dunadó di trabou no por strob'é di hasi esei. E maske ku e situashon na e kompania ta keda asi ku pero e kompania mester den nos den nos konsepto e kompania lo mester prueba esei pero ainda e no ta sufisiente pa terminé, pasobra e e mester pa bo terminá un hende for di trabou mester un motibu urgente. Anto si esei ta un motibu urgente mi no ta kere. E ta bèrdat e ta un krísis pero e e dunadó di trabou mester prueba komo kondishon kisas pa un kompania nobo, un trahadó nobo den kompania kisas e lo por bai mas fásil pero no un trahadó eksistente.